Okay, Balis Beach Resort. Turil. Pinas Turil. Namis Turil na. Yan. Turil, Balis Beach Resort. Kaya namin dito sa beach. Yan, dala masakyanan. Yan yung sakyan. Okay, nahangin sa Manayang Beach sa Balis Beach Resort. Okay. Tulog ka. Yan, Balis Beach. Ayan pala, nandito kami sa beach resort na ano. Hindi ko alam anong beach resort. Winsal. Hey guys, welcome to my vlog. Sakay tayo balik. Welcome to my Sakay tayo pasulod. Sakay pa, doon naman na. Backline. Yeah. What's up? So guys, dito sa Migdagat guys. Balis Beach Resorts. Ayan. Sabihin kayo guys. Ayan, nagtapok mi. Ligo daw Migdagat. Mga kuhan mo. Ayan, Migdagat. Tara. Sa may kabataan yun guys. What's up? Sa Balis Beach Resort. Dito sa Migdagat. Purin, Balis Beach Resort. Okay. Welcome to my guys. Oh, sakay na mo, sakay. Sakay kay sulod ta. Okay. Guys, sulod namin sa among ano. Sakay.